Lamsogo chwng haino hai tini o jaga je Hallelujah Prayer Healing Center o chwng tini phaimani karon hwnkha khe thanai sal kisa swkango je blade bai it kutra karimani no nugwi chwng belai kheno uanamani bisingtwi eba hasteni lukurok uanajakmani bisingtwi chwng tini phunuknani bagwi, hai khe ba o jagani je center phunuknani bagwi chwng tini ma phaikha chini Dalbidal News habanokni bwkhaktwi. Khe chwng tini salainai yang chini dadu bai, hai khe ba yang chini thagu bai, bahai bai khe karikha, hai khe ba bo bisini siming o je yapri sejagwi tongkha surinani, omo chwng tini thagu bai kisa koklam sai nailainai. Hinkhe thagu nini sinimung rwgari thagu. Ang kha. Nini mung sagra thagu. Ani mung Chintamani Debbarma. Ha? Chintamani Debbarma. Chintamani Debbarma na. Hwnkhe thagu sagra de je o jaga o Hallelujah Prayer Healing Center hinwi bo chwng sinijagwi tongo, hai diba? Hwnkhe je o jaga suri laimani, bo bising simi suri mani omo sai de man? O bising omo ta khai, ta khai ba bekuli bisa kaya ko 8 mas kakha. 8 mas kakha na? Acha, hwnkhe je o jaga Jisu Khristo ni bisingtwi hai khe ba Phola Kwthar ni bisingtwi suri laiwi, suri laimani bisingtwi khorok bwswk hamkha? Onek hamkha, abo lekha jong kwrwi kha. Onek hamkha na? Onek hamkha, lekha jong kwrwi kha. Oh, nwng pura mokol baithang nugwi tong na? Mokol nugwi, nugwi thangkha. Yakung maya man thangkha. Aste lengja hamwi thangkha, bebak hamwi thangkha. Oh. Hwnkhe oro bisi ba bomtwi rugi phaipi, ai phaikuk? Bisi ba bepuri okto to bari pangto phaikha. Abo pangto ham thangkha. Hamwi thangkha na? Ham thangkha. Nwng le tamo khai? Ang haino kwtong jabo bini rung tongo. Ang o twi rok chini sa phalio, twi kwthar. Nwng khe bini tamo kwlai je suri? Ani suk. Nini suk kwlai na? Bortoman suk. Hwnkhe khe omo je surimani denomination hai khe ba motha, omo ki omo da motha na khe tai alada tongo motha church? Motha bo hinwi mano, abo alada motha bo tongo. Ayang khe bo jaga mo khe? Baksa ba Christian motha tongo. Mo khe je Christian, Christian je mo kwthar, kwthar ni mwtai ta kok kwthar. Kwthar mwtai ta na? Chini kwthar o Isor kaisa. Isor Kaitor na? Nwng buphuru simi Baptist wngmani? Abo. Bo bosoni simi? Taklai, taklai hima. Taklai simi Baptist wngkha na? Nwng agi tamo rok khlaimani? Nwng agi khe ang aro ngo tongo. Mwsara yo. Ang aro Baptist man, ahubo. Kisa hajak. Jete sa aro happy din kai happy kata ko. Mane nwng tamoni bagwi Baptist ma wngkha? Ang de, ang je dukhuni sani dukhuni bade, ang jokhon oro phaio ang kedi kwthwi se. Kwthwi da? Ekdom kwthwi. Himi ma yakung umtwi lasa nai se ang himjago. Sabo suri hamkha? Oro phaiwi ani suk suri ang. Nini suk suri ma bisingtwi hamkha na? Hamkha. Oh. Hinkhe nwng je Baptist wngmani, nini life hai khe ba je nwng thangnani bagwi da nwng nakhe Baptist wng, nakhe sabo bai thangnani bagwi nwng Baptist wng? Isor bai thangsinai ang. Isor bai thangsinai na? Ang jokhon oro hamkha Isor bai, ang bai thangsinai. Thangsinai? Bono ano bwsa situ. Nwng agi ochai da khai tong? Ano abo ochai kha na. Ochai khaya na? Ochai khaya. Oh. Ano sure khaya khaya. Ochai khaya. Hwnkhe nwng wara wansuk mane chini kwthang Kaitor tongo hinwi nwng wansuk? Wansuk chini kwthang Kaitor bo se ano ji puja khainai. Butharnai bo bono, charnai bo bono, kharnai bo bono, kwthang tongnai bo bono. Bono ang wansuk has khai khe wansuk. Hai khe wansuk no ang tabuk, wansuk no ang tabuk ani sai kaham. Tongjak kha ta kaham khe. Tongjak kha. Nwng suribo na? Suribo. Suri tongo? Aro suri tongo. O jaga suri ta na? Aro. Oh. Hwnkhe o jaga nwng je hamya chaya rok phaimani, nwng goni da nai bwswk rok phai? Ako da ang goni nai jana ka tai phaima ko sinna sa. Mana se tini se ko jana khom mo puma kali mo uthan pon yang bu. Oh. Ano se bang na? Mo bang bang boro, aro bang boro. Amro bang hambai na? Hambai, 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 hambai. Mane kebo hamwi thangya, ama hai rok, o Isor ni nam nai phaiya, bisas kwrwi rok khe bo hamya. Oh, mane bisas khlainai rok khe hamya. Mane baksa o chetugwi naina phaio. Mane kubui kubui da ham. He diba? Hwnkhe karon to Jisu Khristo to nono phatsa hamriya he diba na? Nwng mane nini poitono, nini poitono check khaigrao. Mane bo ano bwswk jora twi poito khai. He diba? Hwnkhe ama hai wngmani bagwino hamya hai ta na? Abo hai hamya. Bwkha hamya khai hamya. Nwng bwkha sora na phaidi hamya nanai. Khe bini mungwi masi angwi phainai. Ang no mwthangnai, ang no phiyoknai. Ani logi je rwkthanai borok, bono thangnai. Omo hai hinwi bo phainai do. Hwnkhe omo hai rok da wngwi tongkha hinwi chwng tini chernani bagwi ma phaikha. Amtwi kwlaiya na mo? Soi, soi kubui kwthang Kaitor. Kubui kwthar. Kubui kwthar Kaitor. Hwnkhe tabuk tei kaisa thago do. Tabuk porthomo, chini porthomo sabo swkang sumsok khai nwng saida man? Sumsok khlainai ba ani dehrang tongo ba. Porthomo si, mane porthomo dangai ma dangai pha hinwi kaisa agini bura rok samani. Amorok sabo nwng saida man? Abo de. Abo siri sitini bupha. Siri sitini bupha. Aphuru khaikha bo abo khlai phio. Siri sitini bupha. Siri sitino chwng sina khangkai. Siri sitini bupha bo. Omo se bini sa siri sitini bupha. Omo. Bo se chwngno udar khlai. Bo khe sorgo tongo siri siti khe. Haya, haya, thago khwnagra do. Dangai ma, dangai pha mani. Abo khai, o je chini sumsok, swkang sumsok khlainai, prothom sumsok khainai. Abo rok khai. Saida man? Hama khe abo khai u. Abo khai ba abo asol kwbang nang sani muchung biya ta ko. Ho, ho. Ako ochai rokni khobor ta ko. Nwng agini dino khe kami bhang khlaio, para bhang khlaio, twi khulumo. Oko wa tano, oko pun tano, tok tano. Abdi songchago ang tei habiya bai. Oh. Nwng Baptist wngmani koi bosor kakha? Bisa kadrop kha. Bisa kadrop ta na? Aro bisa kau kha. Ake orte bisa hapai phika. Nwng saida man, mane chini kwthang Kaitor tong hwnwi puila phuru? Ang phaiphuru somo Kaitor mano. Oh, nwng phaiphuru sona? Aigi khe mas maya ko? Ang khe saka. Mane aigi khe maya ko ta? Begula asta mas ko hwnkhe be bisa kai ko mai. Kaya ko ta? Chinta khai jai. Bo bwswrok kakhana, mane Baptist wngmani koi bosor kakhana? Khe do, aboni swkang do bahut habwi tongkha. Tangkha aswk bo habwi tongmani abo ang swngwi khlaiya tang ba. Acha, Adam bai Ebi hwnmano nwng sisini? Adam bai sini Ebi ba, abo ba, aboni ta hano, hani swraimung. Ha, aboni bagwi bo ha swraimung nango. Swraimung nango ta na? Bo mane, iko first time, oh, first time o, first time o mane Kaitorni kok khnaya wngwi borokno ri kwlang kha ta, mane, sima phang bwthai hai khe ba, a jaga borok chawi sumsok wng kha ta na. Apa sai keno, chini ha swraimung nango. Sabo phemolo paini saida man? Kha, phemolo mani kha, soitan. Soitan phemolo kha ta. Soitan mano. Tamo hwnwi phemolo kha saida man? Bo soitan ba chibuk wngwi phaio, soitan phemolo phaio. Right. Nwng hwnwi thai. Chibuk. Abo ta khna di, ani kok se khna di, ang se nangno khlainai, nang mwthangnai, nangno chanai. Omo cha kha khe ani mane, Kaitor jehatwi sima hai, norok bo sinai, omo haino sajak bwle na? Sajak, abo. No, abo norok sa, abo sanani ang aswk arwk na. Khwnagare, mane nwng saida man, nwng swngma se do. Saimano, saimano tei phano. Ta kham, tamni hwnwi khe ta ko. Abo sa son. Abo sa asol na. Abo sa, o hano pithimano, pithimano swraimung khlaio. Swraimung nango. Bini thai kheno swraimung nango ha. Swraimung nang kha ta? Bujikha. Acha, khe nwng tabuk hasteni lukurokno nwng tamo kok kwchanai sagra di, mane o jaga je, Hallelujah Prayer Healing Center o, mane norokni sak hamya, ne khwnagre sak hamya rok naijaknani bagwi nwng tamo kok kwchana muchung sagra di. Abo ang saimaya. Nini je sukni hisabai. Je songsar je lukurok hamjak khai ba, ano hamjak khai ba, ano je khlai khai. Abo simi sa. Oro suri phainani kok se kwcha de. Oro suri phainani de. Abo ang sa. Ha? Abo bongni sa. Bongni sa. Mane surijak phai di. Mane surijak phai ka, surijak phai ai ta. Ai, abo bongni sa, abo ang simi ya. Nwng o jaga suri. Jodi se bisas nwng surijak phai khe ba nwng porikha mangnai, nwng bisas khe porikha maya. Male. Abo khe sakta kono. Hinkhe tabuk tei kaisa, je Kaitorno poito khaya rok hwnkha khe, chwng bo jaga kwlainai nwng saida man? Honi kundo rok kwlainai. Honi kundo kwlainai na? Honi kundo kwlainai na? Abo nwng pura saiman chuk na? Abo khe honi kundo rok kwlainai. Nailo twi seleng kuthuk abo kwlainai. Nailo honi kuthuk hor hano. Nono honi kundo rok kwlainai. Honi kundo kwlainai. Abono ang thaisa sang kha ta kok. Sagra di. Aswk nani kok, bekri. Aswk kok. Acha. Nwng o kami tam hwnjak? O kami kolok. Kami kolok. Mane biyang twi phaikhe amo o jaga malai phainai amo khe sagra di. Omo nwng hachal hachal ni borok phaikhe ba, hachal hachal ni khe nwng khobor sakha ba. Nwng twi jaga, biyang twi khe phainai kwlainai khe sata area rok tam tong ayang je, sorok Gabudi, Gabudi bazar na? Mane Gabudi bazar malai khe pahar phaikha khe Telebon. Telebon pore khe kami kolok. Oro phai surijak. Ayang busu ba, ayang kami kolok khe bo, kami kolok phai sobai khe, kami kolok hwnkhe oro. Hwnkhe thagu tei kaisa nono swngani do, o jaga je surijak phailaimani, mane pura nwng nugwi da tong, mane yathek yak kongkoi no kepeng wngmani. Pura nugwi tong na. O subu sai ham sana rwngno subu subu chao kha. Mane Ani jodi khe, ani jodi khe hamwi thangma nugo. Nugwi tongto na? Nugwi tong. Acha. Ang se oro phai, ang kwthwi sibli. Kwthwini. Ma, oro phai chang ba. Ang subo subjak chang hambai, hambai yo. Oh. Sung pa nai tang. Nong no bisas kham sa phano. Kene tabo thwiyasa Kaitorno suri sim bole. Suri sini ang suri tongo ko. Tai ko ano joto hano no bai gor ahing kha. Ani bwkha ang hango. Ikha da. Ang jokhon oro santi mankha. Ani songsar khlaimani bisingtwi dukhu bo mankha. Bwsa bwtwi kaibai bo dukhu manwi no thwitwi thwitwi sa phai no ang oro phai ang taba. Khe nwng wada wansuk ang thwiya sini swkang Kaitorno manmani, manmani. Nwng tamo, tamo sana muchung? Kaitor je ano khlaimani, abo se nang. Mane nwng thwiya sini swkang. Abo jonotar ano jene, ano khairogwi. Hamjak khai rwkhai bar manjakha, hamjak riya khai maniya. Maliya ta. Maniya. Ang kotobo ang bini yaba thalao bini chorona khlaiwi ang khoro bomwi tongsinai. Khoro bomwi tongsinai ta. Acha. Kom sung lai sinai. Nini logi song to tong? Abo thani habi khe, thwikha ani logi song. Ani bwsa kha siya khu. Chwrai phano khibi kwlangkha. Thwikha ta na? Ang se bwsa bwtwi kha. Nini logi songno Khristan wngkha? Ani logi song abo Khristan ya. Bo Khristan, Khristan ya. Nwng wada wansuk mane ani logi song bai, mane ani logi song bai mada malai no nwng o wansuk. Thwima yagolo. Mo jima si mo jima lai ya. To ba ani songsa ani kha, bini songsa bini alkan kha. Acha, tai kisa thago non tai kisa saikano. Je chwng tao thwi thangmani yagolo. Je Kaitorno maya wngkhe to horni kundoro kwlainai. Kwlainai. Kaitorno manai rok hwnkha khe bo jaga sogwi nini saija man. Chwng de akhai pohor. Pohor sogwi nai na? Pohor sogwi nai. Abo nini mung to bai no. Nini mung to bai no bono asai thwi khe ba pohor lama himsinai. Pohor lama thangsinai. Pohor lama himsinai. Mane chwng sasa tongthoto, chathoto. Aro sogwi nai. Oh. Abo Isor no. Saija man bo jaga rok wngna. Bo jaga, bo jaga jang Isor batang thang a, bo solo ano pohor phungnai. Bo se phunuk sinai na? Mane a jaga thang phano, tabuk chwng to yang swngcharo tongkha hwnkhe mwsarok bai bo warjago, warjago, thwio. Thwio. Chiburok bai sujago thwio. Thwio. Aro thangkha hwnkhe abono mwsa bo waliya, waliya. Chibu bo waliya haino bole. Waliya. Haino. Aphai chwngno, sakha komo. Haino bole. Bo kasa pohoro sa tang hwnna na. Pohoro sa se sinai. Pohoro sa sinai ta. Pohoro sa, bini logi ang ma tang hwnna. Ang jokhon bini logi sinai bla, bo bai thang sinai bla. Bono nang nang nang. Bini yapha koi na. Tang nang jai ma. Pohor la. Pohoro lam sa sinai ta. Hwnkhe abono nwng je, thwiya sini swkang Kaitorno manmani bagwi, abono nini khusi ta. Ei, abono ani khusi. Omono ani. Omono ani baba. Omono ani ama. Mane nwng ta Kaitorno maya sini swkang thwi thangkha hwnkha khe, nwng bo jaga kwlai khamno? Bo jaga horni kundoro kwlai. Horni kundoro. Kwthang tong, thwi phuru se hor bai sokjak garani. Yabra horni kundoro. Horni kundoro chwng kwlai laimani, mane tamni bai kwlai nwng saija man? Pap. Papni bagwi. Songchar. Tabo je swngcharo tongwi thangwi buino sumsok khaimani ba je kono Kaitor tongwi nwng poito chayakmani bagwi. Aboni bagwi. Aboni bagwi nwng horni kundoro kwlainai. Horni kundoro kwlainai. Kwlainai. Horni kundoro. Abo kusu phangtuk, okra phangtuk, burang phangtuk, bono ama ya, bono baba ya, bono takhuk ya, hwnwi ang khulumwi, Isor no namni hema khe se ang pohor jang soksinai, abo ang thik saknai. Hwnkhe thago teisa sao no, mane teisa samdo thago. Tabuk je sumsok khailaimani bisingo norok hai boyas rok kwbangma social media nugwi tongo, rep tep khailaima rok, hai diba? Amorok tamo wngthotok? Thangnai borok. Thangpinai? Thangpinai ba se. Oh, horni kundoro kwlai sinai na? Horni kundoro kwlai sinai. Tikilang kuthugo kwlai sinai abo hai. Borok bwthanai rok. Abo bo tabuk, tabuk khwnagre thago do. Borok bwthanai rok, o swngcharo. Mane borok bwtharwi thangkha ta, bo khun khaikha ta. Hinkhe bo khai phano ang borok bwtharkha hinwi bo Kaitorno tei se baptist wngwi bo surikha. Borok le mwda mwthangjakno. Paisana bang himya, kaisa se himya bang himya. Ang kaisa diba, ang bono mwthangnani. Mane nini wansukmani ta. Ai, ang wansuk, abo bang himya. Kaisa se mwthangnai bo. Kaisa se mwthangnai na. Abo ang himya. Kun saimaya ta. Jan pap jan rujana ya bang himya. Mane ani pap ani ko, ani ko mahai ta. Asung bacha. Tong sung lai sinai bole. Asung ba. Bata rok mankha na thago? Bata mankha. Mankha. Bwswk rok man tabuk bata? Tabuk maso 2000 khe mano. 2000? Bahai mane a 2000 bai nukhung choli, mane choli. Ang thani charger bo tam tam si. 2000 ang khe chabo ya tao ang. Ma ang prai 4 mas ni ang uthogwi ya khorang. O je agi mane, 1 teka bai langa thaisa pungwi twi hema hai wngwi tongkha na abo tabuk. Hai tabuk. Mane saichung ni bagwi. Saichung ni bagwi. Ang chana nungna wala ya. Wana liya ta. Tai se logio Kaitor bo tong hwnkhe ba. Tongo, bo san sarnai. Ang sapung mai chai pha tongo, ani bohno bo sapung tongo. Sapung tong tono. Abo Isor sano akol tongo. Acha. Ang mai chai bo se, bo bukhe se ang bono suri tongo. Acha. Ani bwkha jibono rokha khlaimani bagwi bono. Bo. Hwnkhe thaguno tei swngno do, chwng Khristan rok hwnkhe tangwi hao phobjakna nang sai de man. Sagra de. Bini yapha kwrwi chwng thanai. Mane bo chwrai phaising sing bo, bo hakhorno thango. Bo jokhon tei hakhor thangkhe, chwng hakhor thangnai. Nwng chwngno tak man sai de man, mane tam bai tak. Bon tak ta ha bai. Ha bai tak. Han tago. Han tago na? Han tago. Ha bai tak ta. Kam bagwi hao no sogwi. Adong ke ajing no, bo se sakang, bo no se jormo khlai grao. Chini kaisa, se kaisa. Acha. Bo tongna ringna bo se borok. Busulung kom kalaio. Rima. Acha na? Acha. Ya, pabrokno chwng tamo kisa misa rwinai. Abo se man tongo. Acha. Bacha. Ang swng lai sinai bwlai na. Tongra dorno. Hingke chwng sai mankha yang chini thagu, bo Kaitorno manmani salo. Bo belai kheno bwkha tongthokjakha. Tamni bagwi hingke khe thwiya chini swkang Kaitorno malangmani bagwi bini belai kheno khusi. Karon bo thwi thangmani yagulo, mane Kaitorno maya chini swkang thwi thangkha hingke khe bo horni kundoro kwlai khamono bini uansukmani ta. Khe abono hasteni lukurokno obono koimung je oro Hallelujah Prayer Healing Center o je o jaga suri tongnaini bini thagu omo khe bo belai kheno kha tongthokjak. Tamni bagwi hingkha khe Kaitorno manmani bagwi. Kaitorno maya hingkha khe chwng o ha-o eba morke-o chwng kwlai mano. Omo hai bini uansukmani. Hingkhe chwng sai mano o jaga lai thanai sal kisa chwngo bellet bai pathor karimani. Obono chwng tini mampli phunuk lainani bagwi ground report ma phailaikha. Karon tamoni hingkha khe tabuk phainai upcoming o second coming phainai. Tamni bagwi hingkha khe ang no mwthangnai, ang no phiyoknai hinwi phainai. Sabo phainai hingkha khe soitan rok phainai. Bini ruknai phainai ta. Hingkhe aboni bagwi tini ma phailaikha ta. Hingkhe yang chini dadu bo belai kheno hamjakha Kaitorno manmani bagwi. Kaitorno manmani bisingtwi bo tabuk abo toto bwkha santi, hai khe ba tabuk bini sak sori bebakno hamjak. Khe aboni bagwi chwng tini ma phunukha yang chini dadu no. O soitan phaiphuru chini da seng twi tongnai bo chwng twi tongnai. Chini Bible se. Bible. Da seng. Abo se da seng. Amo se, amo se da seng. Tani rwnai. Bo se kok sanai. Nor phaimiya. Phaimiya. Chwng sa saya bo, bo se sauna. Bible. Bo se sana. Abo se chini da seng. Acha. Mung sarkar tei se thago. Ani mung. Ha? Ni mung. Chintamani, Chintamani Debbarma. Chintamani Debbarma na? Chintamani Debbarma. Oh. Khaisi. Hingke tinini bagwi omsonung laisinai jotono no khulumkha.